Bonswar e byenveni pour nou bann nouvel spor. Nou vwar spor nasyonal pour konmanse. Foutbol, lekip Sesel anba 17 an in perdi match amikal kont Lakademi Toulon par 1 gol lo 0. Dapre lantrener Michel Renaud, sa i premye match 11 kont 11 pour lekip Sesel. Alor, i reste ankor travay pour demontre plis progre e fer bann rezilta pozitif avan pran par dan konpetisyon COSAFA ki pou fer an Desanm. Sete ver Me 2022 ki zenn lekip Sesel anba 17 an ti reste ansanm depi Lendi ziska Vandredi. Apre lekol, sirman la zot ti zwenn pour zot kapab aranze e koriz kalite ki lantrener i met devan. Zot ti pe reste kot Mezon Foutbol, selman Sanmdi ek Dimans ki zot ti ganny sans revizit zot fanmir. Yer Dimans, sete zot premye rankont 11 kont 11. Alor, zenn lekip Sesel ki pe zwe an blan ek nwar, zot ti pou bezwen esey debrouye. E la sa zenn lekip Sesel ti annan pou debrouye en pti pe kwa ki zot in aprann e ki mannyer zot in kapab pas en pti pe zot letan kot bann sesyon lantrennman. E la zot ti kont lekip Toulon Académique ki akote Malgas ti osi annan detrwa Seselwa. Pour sa zenn lekip anba 17 an, ti kler ki lafason ki zot ti pe al lo foutbol, zot ti annan sa kalite an plis, sirman avek enn de pti teknik, sa ti pe byen marse, me met lekip ansanm ki ti pe trakas en pti pe lafason ki zot ti pe donnen, me sandout sa ti zot premye rankont 11 kont 11, alor sa ti enportan ki sa bann kalite keksoz i arive. Apre tou, ou konnen bann zenn, i pa ler demontre bann talan endividyel ki apre zwe konman en lekip ki kapab fer pli byen. E la menm zwe ansanm ti paler en pe problenm ki zot pa ti pe kapab konbin byen konman en lekip, ki fer alafen premye 45 minit zwe, la skor ant sa de lekip, Sesel anba 17 an e Toulon Lakademi, ti fini lo skor 0-0. La ti annan serten konsern e koze par bann zofisye lantrennman sa lekip anba 17 an. Nou ganny en moman pour ariv la, e move desizyon. Senpleman, annan bann pti eleman koumsa ki pour nou korize. E pa bliye, i so la deor. Once ou pa ti pou lekor pour nanryen, i destabiliz ou mantalman. Tous an tro. Enn, de, trwa, kat touse, perdi. Atak kot ou la, ou prezans napa. E nou pa pou ganny zanmen si napa ou prezans pa for la. Premye half en pti pe trankil, kot bann zwer ankor en pti pe dan zot lakok, konmsi zot en pti pe per, ou a krwar pou eksploz en pti pe. E nou'n esey met en pti pe sa konfidans dezyenm half pour esey zot sorti en pti pe, akseler en pti pe. Zot pa telman move, selman ou a krwar zot napa sa konfidans, mank en pti pe sa konfidans. Avek sirkilasyon boul, positioning, e zot fer, i fors zot fer bann pti fot, si zot mank en pti pe sa konfidans dan zot match li menm. Tou ti'n ganny dir pour sa zenn lekip anba 17 an kapab ti donn en meyer performans. Aprezan, sete met bann keksoz ki'n ganny dir an aplikasyon, plito refer sa zenn lekip Sesel pour vwar zot dan 11yenm minit dan sa dezyenm lanmwatye. La ti annan sa bon kalite zwe, trwa Malgas ti'n aplike dan zwe. Apre, ler tou i trouv Marius Thomas, li i bat keeper Liam Esther. La sa lekip Toulon Lakademi i devan dan sa zwe, ti'n ariv 1 lo 0. Menm si apre, zenn lekip Sesel i esey tap dan nenport ki fason pour zot kapab krwar e mazinen rod sa gol egalizasyon. Wi, zot ti pe pouse menm, me mank sa dernyen pti bout dan foutbol ki sete gol ki ti zot problenm. Alor zot pa pou kapab trouv gol, ki fer zot perdi sa zenn lekip par 1 gol lo 0. Nou fek konmans pre-season, bokou manrmay pankor match fitness, me parey sa bann manrmay Malgas vini sis zot, nou kapab trouve pour dir kekfwa ansanm lekip i pa pe kapab progrese pour al dan latak. Letan ou gete, nou ganny boul, nou perdi. Me sa lekip anba 17 an, mon krwar pour dir zot kapab fer byen avek plis bann match preparasyon. Performans i pa move, performans i pa move. Still ankor mank bann pti detay, bann pti detay. Selman sa ki enteresan, ou war marmay pe antre en pti gin ladan, sirkilasyon boul, en pti pe, pe konmans zwe en pti pe. Selman sa i premye game ki zot zwe lo sa, konman en lekip. Avek plis match, plis matirite, mon krwar i pou annan diferans. Plis match lo sa top nivo, mon pe koze. Si nou ganny ankor bann exposure, nou annan de trwa match pour zwe la, dilon lasemenn. Nou annan avek en lot lekip Malgas, nou annan avek lekip Sen Misel. E mon mazinen, anmezir nou zwe, i pou annan progresyon. I pou annan progresyon pour bann marmay. Si nou pou koz depi letan nou ti konmans sa bann marmay, i annan progre, i annan progre. Me selman lo nivo konpetisyon, i bann premye konpetisyon, nou war pour dir i annan bokou travay pour nou fer. Nou pe koz o nivo Lafrik, sa kategori la, o nivo Lafrik, i annan bokou travay ki devret pour ganny fer, si nou le al compete lo sa nivo. Me selman amelyorasyon, wi, i annan amelyorasyon, me selman i reste bokou louvraz pour nou fer. Avek sa match ki nou annan la, next game ki nou pou repran Merkredi, mon garanti ou i pou annan en diferans dan lapros bann marmay, avek sa leksperyans ki nou'n anmase ozordi. E sa Lakademi Toulon anba 17 an i baze Madagaskar, e zot lo en vizit isi, ke la zot pou zwe plizyer match amikal. Dapre responsab sa lakademi, Bernard Toulon, i pe senpleman ed bann zwer Malgas ki atraver foutbol, zot a kapab ganny en meyer lavi. Sa lakademi nou'n ouver li apre 2 an pase, Madagaskar, ti en lide ki mon sorti avek letan mon ti laba, avek enn mon koleg Malgas ki abitye vin isi. So nou'n deside pour nou form sa lakademi. E nou'n donn li sa non Toulon Academy, akoz se mwan ki patron sa lakademi. So sipor i sorti kot mwan, apre li laba i fer tou bann lezot neseser pour run sa lakademi. Ki mannyer i marse en pti pe, fonksyonnman, tou sa, mannyer i marse? Fonksyonnman nou, actually, ler mon isi, mon anvoy larzan pour zot, zot pey teren, zot pey, zot aste delo. Apre mon anvoy lekipman pour zot, konman lenz, foutbol, bann keksoz koumsa. Epi tou le neseser ki ganny fer, i ganny fer par li laba. Pour transpor, tousala, larzan ki mon anvoye, zot servi sa menm pour peye. I mean, anba 10 an, anba 13 an, anba 15 an, anba 17 an, epi anba 20 an. Nou lakademi anba 17 an, actually zot premye dan dezyenm divizyon laba, e zot unbeaten, e nou lakademi anba 20 an, zot dezyenm dan premye divizyon, Tana, e zot osi, mon krwar zot in perdi de match ouswa en match. Epi zot in al dan konpetisyon ki ti fer Diego, zot ti sorti runners up dan sa konpetisyon. Zot ti perdi lo penalti. Pour lekip Talenta ki sorti Madagaskar dan rankont amikal kont lekip Saint Michel Senior, li sa lekip Ciment Saint Michel i dan staz preparasyon. Se li ki ti fer meyer dan sa rankont, i bat 4 lo 0. Pourtan sa lekip Talenta ti'n fek ariv dan pei yer Dimans apepre 2 zer e pare pour al fer sa rankont amikal. Sa lekip, laplipar zot bann zwer i anba 17 an. Sirman sa rankont i tonm byen pour lekip Saint Michel ki zot preparasyon pe vize ver konpetisyon Lakoup Konfederasyon Lafrik e Saint Michel pou zwenn Inter Littoral Academy ki sorti Guinée Équatoriale. Atalanta li sorti Tamatave, me selman zot osi akoz Madagaskar i annan en bon pe lakademi. Sirtou enn de bann zwer ki'n sorti isi, sirtou enn de bann zwer ki ti dan Saint Michel, zot in al laba, zot in form bann lakademi. An swivan mon linisyativ, zot osi, zot in swiv dan step, zot in fer zot lakademi. Prezan mon krwar i en bon zes akoz Madagaskar i annan bokou marmay ki en pe partou, partou, ki zot napa paran, ouswa zot en pe mizer. So, sa i en fason pour anmas zot. Akoz mwan, ler mon Madagaskar, bokou mon larzan mon depans avek bann dimoun ki dan semen, mon sey ed zot mannyer mon kapab. So, sa i fer mwan konmsi annan sa lanvi pour mon anvoy lakademi laba. Se sa ki'n pous mwan pour fer sa. Ek sa bann zenn marmay Madagaskar, ki en pti pe aprezan? Non, sa lakademi pou la pour prodwi bann zwer, parey pour le moman la, nou annan trwa zwer ki sorti lakademi ki pe zwenn Saint Michel. Enn i deza isi ki pe zwe la, i annan de zot pe vini. Zot pou vin isi pour zwenn lekip aktyelman. Apre mon annan ankor de mon sipoze fer vini pour zwenn mon lekip Marine. So pour nou kapab met foutbol Sesel en pti pe pli o nivo, annan en pe dimoun ki nou kapab avans pli devan avek foutbol. Mon lekip Sesel, mon pe debrouye pour ed zot otan ki mon kapab, pour kapab fer zot al pli devan, sirtou Saint Michel avek Marine. So, mon krwar nou pe fer ase byen pour le moman. E tou mon sipor mon pou donn zot, e mon pou donn foutbol Sesel mon sipor otan ki mon kapab. So, mon krwar nou bezwen avans en pe pli devan. Nou pa reste toultan deryer. En zour kekfwa nou a pran sa lakoup Lafrik. Se lo sa not ki Nouvel Sports i terminen pour ozordi. Mon a dir ou mersi pour swiv.